Yar age yó zeéttor mazé Bormar zalem hókumote mojburan dóri dóriyóre Ruáingar juan fuaindóre militerir mazé gólaiyóre Mog bagir mukabelor mazé didiyóre mari félaiyé, yíaye sual, híaye sual hían uçí accíl. Ze thaimor mazé Bormar zalem hókumotottú dekíyóre Mog bagiye ba Ruáingar juan juan fuain ókkol dóri dóri loizaiyóre baade fítin militerir mukabelor mazé diyóre Ruáingar juan fuaindóre mari félaiyé. Thaim híaye yó ódode Ruáinga Jomiyotul Ulama RGU mazé fura Ruáinga ókkole estefta tuli dil, fotowa tuli dil, itarar sombonde mamala keén óibo de hían. Kiyólla añára zettór mazé musolman, Allaré mani de manúic, Rosuloré mani de manúic, Kuranore mani de manúic. Toi añára duniyar zindigittú aró akérotor zindigiré torji di de manúic. Hétolla bóliyóre manúic iín mara háile keén óibo de hoiyóre sual tuli dil. Hé sualor juab yar age yó diya giyíl Ruáinga Jomiyotul Ulamar torfóttun. Yá yó barbar bicí maincé héndilla ekkán sual tuliyóre diyé. Ehón Ruáingar fuain Bormar zalem hókumotor héçe góliyóre Mog bagir loiyóre mukabel goríyóre mori zargói. Mog bagir héçe góliyóre Ruáingar self defense goróinna ókkol loiyóre mukabel goríyóre, Ruáingar mujahidin ókkol loiyóre mukabel goríyóre mori zargói. Manúic iínor marar sombonde keén óibo de, ar itarar uhurubi zindigi keén óibo de hoiyóre sual tuliyóre accé yá. Te yíanolla bái beradar ókkol, zedún báiyain, zedún juan fuain ókkol Bormar zalem hókumotor héçe góillo, Mog bagir héçe góillo, onoráre córi faisala fúna diya zadde Ruáinga Jomiyotul Ulama RGU r torfóttun, bái beradar ókkol, Bormar zalem hókumotor foikkáttú tíyaiyóre zodi Mog bagir mukabelor mazé, Mog bagir gulir mazé mori gilé goiyó, tuáñra duniyaiye borbad, akéroto borbad. Mane, tuáñra jahannomi. Tuáñrar akérotor zindigir mazé oinor zola baade kessú noóibo. Héndilla Mog bagir torfóttu tíyaiyóre, Bormar zalem hókumotottú torfóttu tíyaiyóre, Ruáingar self defense goróinnar mukabelor mazé baade fítin Ruáingar mujahidinor gulir mazé zodi tuáñra moródde ói tákile, tuáñra duniyaiye borbad, akéroto borbad. Oinor zola baade kessú noóibo. Kiyólla bóliyóre, añáráre zunusaid goijjé dé Bormar zalem hókumote, añáráre hókkottú maárum goijjé dé Bormar zalem hókumote. Mane, hítara aij foijjonto Ruáinga ókkolóre ói, tuáñrar hók tuáñráre diyum, tuáñrar hók tuáñra louwái, tuáñra añárar foikké aiyóre háñtiyar dorówai. Héen honó nohó. Aijjó ziín niki 2012 lótiyóre IDP kemor mazé sóol bañdé bañdíye ze iínoré aijjó eri nóde. Zar zar bíçar mazé, zar zar zagar mazé, taré taré, zar zar farar mazé, taré taré zaito nóde. Mane, iín ene tará zettór mazé Mog bagi ókkole fit berai beraiyóre baijja taráre, hítarar mukabelor mazé diyóre tuáñráre mari féledde. Mane, toi héndilla Mog bagir hé fokke óiyóre zodi tíyaiyóre tuáñra Ruáingar mujahidinor mukabelor gulir mazé zodi mori zorgói dói tákileyó, mane, tuáñra jahannomi. Jahannomi óiba de kiyólla bóliyóre, Arkan hoóde yían añára Ruáinga ókkolór dec, Ruáinga ókkolór zaga, Mogor zendilla hók, añáráro héndilla hók. Aijjó foijjonto hítara Mog zati ókkole, ói, yíanor mazé añárar zendilla hók, tuáñra Ruáinga ókkolór héndilla hók, añárattú ódde tuáñrattú miliyóre dec yíanoré sóola foribó, yíanoré, Arkan yíanoré dec bana foribó, entú Bormáre sáñra foribó. E hoiyóre aijjó honíkkar loiyóre Ruáinga ókkol loiyóre egrimint nógoré, ar tuáñrar loiyóre yó egrimint gorí honó tuáñraré héçe nógola. Mane, toi Bormar zalem hókumote taráre fit berai berai baijjat de hétolla bóliyóre, Ruáingar self defense goróinna ókkole, Ruáingar mujahidin ókkole Mog bagiré fit berai berai baijjat de hétolla bóliyóre, híinor mukabelor mazé tuáñráre loizaiyóre baade fítin mari féledde yá. Te hétolla bóliyóre, please, meherbani goríyóre, juan fuain zedún Mog bagir héçe góillo, Bormar zalem hókumotor héçe góillo, tuáñra ze honó surote héntu neeliyóre dáibolla surot goró, tuáñra dorkar foille, óde óde tuáñrar báiyaindóre fúañtin, tuáñra Ruáingar zatir fúañti tíya, bong óiyore, hé faikka aiyóre tuáñra Bormar zalem hókumotor sáñço, baade fítin Mog bagiré sáñço. Ar mosala yíanor mazé, Arkanor mosala yíanor mazé, Ruáingar mosala yíanor mazé, Oinno oinno decór hín eçé nuaiyér. Eçé Rohingya koumor faduri ókkol, alemor namor faduri ókkol, kolonko ókkole yián no buzér de. Hóde héndilla óile oinno decór mazé, kafer decór mazé musolman ókkol tíaiyóre hóde militarit gorér, lorair mazé mori zargói, tará cóhid no óibo né, cóhid no óibo né ki? Oinno oinno dec ókkolor mazé musolman ziín asé híinore tarár hók diyé. Oinno kafer ókkolor zendilla dec, taráro héndilla dec. Oinno kafer ókkolottu tarár decore basaibólla bóliyore zendilla wajib, musolman ókkolottu yó tarár decore basaibólla bóliyore wajib. Toi tará wajib, hé, adai goríbolla bóli giyé de héçe tará mara zargói de. Hétolla bóliyore taráre kessú ulama ókkole tará yó cóhid óibo en hoódde. Mogor Rohingya zatire de, aijja Borma zati yó hono tuáñrar hók tuáñra sóolo hé no hoó. Mog zati yó hono tuáñrar hók tuáñra sóolo yián, añára zendilla hók tuáñrar héndilla hók, añárattu de tuáñrattu miliyore Bormare sáñra foribó, añárattu de tuáñrattu miliyore yiánore dec bana foribó. En aijja no hoó. Zedin agreement ói zagói, Jomiyotul Ulamar torfóttu yián elan gorí dilam de none, ze tarikor mazé Tin Min Aung ye Rohingya zatire kola buli hoiyóre estemal goríyore, tuáñra kola ókkol tuáñrar dec Bangladec, tuáñra héçe zogói, héçe no tákiyo. Hé hoiyóre híte zedin elan goijjé, hédin e Tin Min Aung, hé, tor nosib fári giyé goi, tor cánti Arkanor mazé ar tor cánti nái. Hono duniyai uñí faribó de. E Rohingyare bad diyóre zodi, hé, tui hókumot kaim gorí faille, hoine? Héttor mazé mamala ar dhoilla ói zaibó goi, hé gorí tará elan gorí diya gil. Tor zina haram. Rohingyare bad diyóre hono halotor mazé tui Arkanor mazé hókumot Chinor sáte, Etminor sáte tui adai gorí no faribi. Hé, hoi tará elan gorí dilam. No faribó, incállah, biiznillah. Ar noile híyan dui tukura ówa foribó. Ar noile hítarar zendilla hók, Tin Min Aung yor zendilla hók, Tin Min Aung yottu zendilla president bonibálla, commander in chief bonibálla zendilla hók, Rohingyattu yó héndilla hók buli hoiyóre zedin manilo, hédin hítar cánti ódde, hítar Chin Arkanor zobinor mazé táibo de, ar noile eçé bútore nái, nái, nái. Yián Rohingya Jomiyotul Ulamar sodor Maulana Kobiror challenge yián. Yián sóre asé, onorar mottú ekkán Telegramor hóbor uri aiccé de dehá zar. Toi yiánor mazé lekédde, Arkanor Mondor uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá Mog bagi terrorist e Mog Sobbung e asé, íba loiyóre aziya 3 din dára lagatar lorai solat asé hoiyóre leikké. Toi aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army lla buli onora dua goró. Toi ar mukabalar mazé beca beci Mog bagi ókkol mara háiye, endilla beca beci Mog bagi dóra háiye, endilla hoiyóre leikké. Bad baki 3 din dóra de asé lorai solar mazé asé hoódde eriya. Alhamdulillah, añárar báiyain beci kamiyab ódde yián buza zar. Toi fottí uggwá Rohingya de asé, dua goró añárar ARSAr báiyaindolla, mashallah, añárar báiyain de ozirani mukabala gorát asé, yar 3 din ageyó de asé, mukabala sollil din de asé, kessú uri aiccíl. Yar baad de asé lagatar aziya 3 dinor solat asé buli hoór. Toi dua goró. Aró endilla fúna zadde ki, ziín Rohingya ókkol, Rohingyar namor mazé Rohingya musolman ói baade, aziya de asé Mog bagir fúañti, Mog bagir mazé góli, Arkanor mazé mukabala goríbolla, añárar ARSAr musolman mujahid loiyóre mukabala goríbolla Mog bagir fúañti miliyóre ziín aiccé, ítarar hon hálot óibo de. Toi ítara zodi dóra foijje zodi gile hon hálot óibo de. Ín morile hon hálot óibo de. Toi onora Molana sáb ókkole beca beci zano. Toi dua goríba. Ar ziín añárar Rohingyar namor mazé Rohingya ókkol ziín Mog bagit góilló de asó, onorar ekkán rasta asé. Mog bagir fúañti onora Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahidore, musolman mujahidore maribólla aiccó. Tuáñra zodi Allaré dhoródde óigile, Islamor dinor mazé asóde óigile, tuáñra Allar waste Mog bagittú niyeliyóre ze honó surote dógoi. Kiyólla? Tuáñra zodi dóra háiyo dóti gile hon hálot óibo de yiáno buzó. Ar mujahedor átor mazé moijjó dóti gile hon hálot óibo de yiáno buzó. Eddúr lamba cúra no hoiyúm, dua gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.